Rydym am glywed eich barn chi ar ddeddfau newydd i Gymru, fydd yn cefnogi'r diogeliadau am ddiffyn rhyddid newydd, neu'r LPS. Bydd yr LPS yn diogelu hawliau pobl sydd heb y galluedd meddyliol i gytuno i'w gofal, eu cymorth neu eu triniaeth, a'r unig ffordd o'u cadw nhw'n ddiogel yw i gyfyngu ar eu rhyddid. Mae rôl yr Eiriolwr Galluedd Meddyliol Annibynnol, neu'r IMCA, yn newid o dan yr LPS. Gall person fod â pherson priodol i'w gynrychioli a'i gefnogi. O dan yr LPS, os nad oes gan rhywun berson priodol, bydd IMCA yn cael ei ddewis i'w gefnogi a'i helpu i gymryd rhan mewn penderfyniadau am ei ofal. Bydd yr IMCA yn helpu i sicrhau bod dymuniadau a theimladau unigolyn yn cael eu hystyried. Nid yw IMCA yn cael eu cyflogi gan y Bwrdd Iechyd na'r awdurdod lleol, ac ni fydd ganddynt unrhyw gysylltiadau ar darparwr gofal na'r person na'i deulu. Bydd IMCA hefyd yn darganfod pa opsiynau eraill sydd ar gael i'r person a allai roi mwy o ryddid iddo. O dan yr LPS, mae'n gliriach sut y gall IMCA herio unrhyw benderfyniad sy'n cael ei wneud. Gall IMCA gyflwyno achos i gyfrannu at wybodaeth cyn awdurdodi, ofyn am adolygiad o'r penderfyniad, wneud achos a fydd yn helpu'r person i gadw ei hawliau dynol a gwneud cais i'r llys gwarchod. O dan y rheoliadau LPS newydd, gall yr IMCA hefyd gefnogi'r person priodol i wneud y pethau hyn i gyd. Mae Llywodraeth Cymru am glywed eich barn chi am y rheoliadau LPS a'r cynlluniau ar gyfer rôl yr IMCA.